porãite che angirũ ikatu hague ñemejyva ñandivekuéra péicha ko árape ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite rehe. Ha ko árape ñajepy'amongetáta ko Ñandejára konsého ome'ẽ va'ekue Abrahánpe. Ha'e oipota kuri iñe'ẽrendu ha ko Génesis 17, 9 al 12 pengo he'i péicha, Tupã he'i jey Abrahánpe, Nde ha ne ñemoñarekuéra avei pejapóta che ñe'ẽme'ẽ, nde ha ne ñemoñare kuimba'éva guive pejepi'a'óta. Mba'e ojapo va'erã la káda ího de Abrahán? Oñesirkunsida va'erã hikuái. Ha mba'éichapa ojeexplika? Ñande guaranietépe ñande ñakonsidera jurutie'ỹ la ja'e la ja'e la el nombre del órgano genital del hombre o de la mujer. Péro ko'ápe Ñandejára Ñe'ẽme he'i péicha, Peikytĩta pene rembo'akã pire, ha upéva techaukaha hína añe'ẽme'ẽha penendive. Pe ojeapi'o va'erã opa mitã kuimba'e ombotývo ocho ára, ocho día onase hague la mitãme ja oñesirkunsidáma, taha'e pene mba'e, taha'e pende pende retãgua térã pejogua va'ekue, osea ke siérvo, pene rembiguairã ome'ẽ oime va'erã pytaguágui, péa he'ise hína de todo linaje, taha'e ha'éa nde ejogua umía ojapo va'erã ko che ñe'ẽme oĩhaichaite. Ha eikuaa mba'épa ojapo Abraham, he'i ko'ápe versículo 24 ha 25, Abraham oguereko 89 áño, ojepi'o, ojeapi'o ramoguare, ha Ismael 13 áño, mokõive ojeapi'o peteĩ árape. Noimportái mba'e edápa jaguereko che angirũ, la Ñandejára ome'ẽrõ la órden, ñande péa jajapónte va'erã. Ha Ñandejára upéva la ojerureve va'ekue Abrahánpe, Eñeha'ãkena ne ñe'ẽrendu. Ha ko'ág̃a ha'e opensáma hína la mba'épa ojehúta Abrahánpe ha la idescendientekuérape amo gotyo. Upéva Ñandejára ome'ẽma chupekuéra peteĩ orientasión iporãitereíva la oñesirkunsida va'erã hikuái. Mba'épe he'ise? Péango la ñane órgano genital del hombre, ñande ikatu hag̃uáicha oreko más higiene. Ha péva una señal Ñandejára ojapo va'ekue la ipuévlondi. Ha ko'ág̃a peve la descendiente judío ha aravekuéra opraktika péva pe mba'e porã. Ha ko'ág̃a la ciencia médica omombe'u mba'eichaitépa péva opreveni heta enfermedad la ñande kuimba'épe. Ha Ñandejára ojapo péva inicialmente como una señal. Péro majestad Ñandejára ojerure ñandéve jajapo hag̃ua oikuaaségui ñane ñe'ẽrendútava. Nameméi ñande ñantendepa la Ñandejára rembipota, la Ñandejára ojeruréva ñandéve, péro ñande ñane ñe'ẽrendúramo, péicha rupi ha'e ñanderovasáta. Ñane ñe'ẽrendumíkente Ñandejárape che angirũ ikatu hag̃uáicha ha'e ñanderovasa ohovasa haguéicha Abraham ha enterovete idescendientekuérape. Ha'e tanderovasa ha tanemoirũ ko árape ha tehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.